Helo, Anwen ydw i, a dwi'n actores. A hoffwn i ddweud stori wrthoch chi. Stori wedodd fy hen famgu am ei bywyd hi rhai blynyddoedd yn ôl yn ystod cyfnod pwysig iawn yn ein hanes ni, sef yr Ail Ryfel Byd. Dyma hi, Glenys, Myfanwy, Jenkins. Ac oedd mam gi Glen yn rhedeg siop yn Abertawe, yn ardal o'r enw Mount Pleasant. Ac enw'r siop oedd Rondda Stores. O, helo! Overall fy Morgan i yw hwn, chi'n gweld. Ie. Mae fe di mynd bant i ymladd y Germans, ie, a mae fe di gadael fi fan hyn ar y men yn unan bach, a wedyn ni pa ffordd well i gofio Morgan. Na dwi'n wisgo i overalls, ynddo fe. O, bore da, wel dewch mewn. Wel na ble mae'ch llyfr cwpons chi'n ar? Wel chi'n gwybod y reol? Dim cwpons, dim bwyd. Nawr chwilwch nawr y gombo chi di roi yn eich basged chi. O, diolch byth am... Nawr, dwch a fe yma nawr. Tiw. Nawr, be chi moyn nawr, ca fi gofio, ca fi... Hold on nawr. Reit. Wya ffres, dau. Wy. Hyfryd. Te. Tea for two. Na ni. Lovely. Cawswch chi moyn yn dyfa. Cheese. Hyfryd. Na fe, a siwgr, reit, siwgr, dyma ni, siwgr fyna. Cochi nawr eich basged siop am hyn, a pidwch angofio llyfr cwpons ar, a pidwch colli hwnna nawr, chi'n gweld? Ie, chi'n cofio reol yna nawr, dim cwpons, dim bwyd. Hwyl fawr nawr te, ie. A chi'n gweld naced jyst cwpons oedd wedi newid. Oedd bob math o baratoadau i gael cyn i'r ryfel dechrau dyn nhw. Nawr, odych chi nawr wedi gweld un o'r ein o blaen. Nawr, drychwch ar hwn mewn man hyn. Odych chi wedi gweld un o'r ein o blaen. Fy mwcwd nwy yw hwn, chi'n gweld. Ac oedd y llywodraeth nawr eisiau i bob un ohono ni i gario un o'r ein lle bynnag o'n i'n mynd reit hyd yn oed pan ni'n mynd i'r toilet. Ie. Reit, mae hwnna'n saff man hyn nawr. Wel, drychwch ar on nawr. Odych chi wedi gweld torch fel un o blaen? Pa iws ydi fe fel un? Wel, wedai wrthoch chi, chi'n gweld mae rhaid ni fod yn ofalus nawr bod y golau yn fach, fel bod y Germans yn ei aeroplanes ffili gweld ni'n ganol y nos, chi'n gweld? Ie. A wedi gorfod gorchuddio bob un ffenest yn y tŷ ac yn y siop am union yr un reswm, fel bod y golau ffili mae mas. Tiw, mae'n dywyll ma. Ie. Nawr, drychwch ar ein mynnyn. Chi wedi gweld rein o blaen? Shelters, chi'n gweld? Llochesu rag a bomiau. Ie, a chi'n gallu cael rei sy'n mynd yn yr ardd a rei sy'n mynd yn y tŷ fyd. Ie. Ond dim un gyda fi. Na. Chi'n gweld, mae'r cwtch dan y star yn mynd i fod yn ddigon i fi. Ie. Ac oedd gymaint o baratoadau i gael cyn y ryfel na. Un prynawn ar ddiwedd mis Awst. Oedd y tywydd yn beautiful. So, oedd Morgan a fi wedi penderfynu bod ni'n mynd i fynd i borth cawl am y prynawn. Yn y lew ni nawr, chi'n gweld, Morgan a fi yn mwynhau yn ifen ia. Pan dath y newyddion ar y radio, oedd evacuation order wedi dod, chi'n gweld, ac oedd pawb yn gorfod mynd gytre yn syth. A dyma Morgan yn troi eto fi, a dyma fe'n gweud. Bitter i fan ian yn gloi Glenys. Mae fe Mr Hitler wedi invadio gwlad Pwyl, a ni'n mynd sythre. A gytre eto ni. Dere Morgan? Wel, dyna beth oedd panic y weekend ni, reit. Oedd pobl yn prynu bob math o bethau yn siopi nawr. Clipau gwallt, cribau, batteries, elastic ar gyfer knickers. Oedd dim elastic ar ôl dy fi yn y siop erbyn y nos Wener. Na. A na chi beth arall ddigwyddodd nawr y weekend ni. Oedd canodd o'n nhw. Na. A bod yn ollol onest gyda chi, oedd miloedd ohonyn nhw. Ie.
Ie, plant bach, ac o'n nhw wedi dod i mynd o'r trefi mawr fel Llundain a Lerpwl, ac o'n nhw wedi dod i Abertawe, achos o'n nhw'n credu falle bydde fe'n saffach i nhw yn fan hyn. O'n i'n teimlo trenu drostyn nhw. Ond chi'n gweld, fyla oedd y penwythnos na. Oedd pawb yn ffarwelio. Oedd y plant bach yn ffarwelio. Oedd y meibion, y brodyr, y gwir i gyd yn ffarwelio. A dyna pryd ath fy Morgan i fyd. Ie. Bant i'r armi. Yna le ma fe nawr. Beth bynnag. Ar y dysil nawr, oedd pawb yn gryndo ar y radio i gael gweld beth bydde'n digwydd nesaf. Ac am 11:15 y bore, dath y prif weinidog Neville Chamberlain ar y radio. A dyma fe'n gweud, "This country is at war with Germany." Wel, oedd e'n sioc. O'n i gyd yn gwybod na dyna beth oedd e'n mynd i weid, oedd e dal yn sioc, chi'n gweld? A wedyn ni, dath y dydd llun cynta'r ryfel. Ac oedd pawb yn meddwl bydde'r Germans just yn lando man hyn. Wel, dethon nhw ddim ar y dydd llun na. Na'r dydd llun wedyn, a bod yn onest. Ac o'n i'n ymdopi'n reit yn y blackout heb yn meibion a'n brodyr a'n gwir oedd e'n anodd, cofiwch. Ond oedd lot gwath i ddod. Y seiran i weid bod y Germans ar i ffordd i'n bomo ni. Right, excuse me. Dished. Jiw. Tair awr. O'n i yn y cwtsh dan star na am 2 awr. Ie, wel, oedd popeth i weld yn iawn yn y siop, diolch byth. Wedyn ni drychais i mas ar y stryd, ac oedd e'n stori wahanol mas myna. Bois bach, oedd pobl yn rhedeg i bob man, oedd mwg, oedd tanau bach yn llosgi. Ac oedd number 92. Oedd wedi mynd, wedi chwalu yn gyfan gwbl. Dia mi. Ta beth. Agores i y siop yr un peth y bore wedyn. Oedd e'n bwysig nawr bod y pobl rywle i brynu nwydden nhw, ac oedd e'n ddwrnod bisi er bod pobl eitha tywel. Ie. A wedyn ni geies i'r siop am wych fel arfer, a is i mas y baci i decluso lan a wneud yn bach o swper. A wedyn, drychais i ar y cloc. 7 o'r gloch. A mae'r seiren tôn yn canu reit ar draws y bai. Newch chi sgiwsio fi os gwelwch yn dda. Pedair awr arall. Ie. Wel, oedd popeth i weld yn iawn yn y siop, diolch byth i fe. Ond oedd mas fyna'n stori cwbl wahanol to. Ond y danen yn llosgi yn bob man fyna. A wedyn drychais i lawr i ddiwedd y stryd. O'na ambulance
tu fas I di Mrs Herbert Thomas, number 12. Ac o'n o ddynion yn cario rhywun mas ar stretcher. O, ddiw. Mrs Herbert Thomas oedd e. Oedd y shelter yr Anderson shelter yn yr ardd. Oedd e wedi cael direct hit, chi'n gweld. Oedd neb wedi byw. Na. O, diw. O. Ta beth. A gore ti y siop y bore wedyn achos oedd e'n bwysig. Oedd e'n bwysig ac oedd lot o bobl yn dod mewn o'n nhw. Oedd pobl yn dywel. Ac oedd lot o'n nhw'n gweud bod nhw am fynd I ganol y dre heno i'r shelters mowr achos o'n nhw'n credu felly byddai'r shelters mowr yn saffach ond dim fi. Na. Benderfynes I bod fi'n mynd I aros gytre. Felly geies i'r siop am wych a es I mas y bac I dacluso neu tipyn bach o swper a wedyn dryches I ar y cloc. 7 o'r gloch. Dim seiren. 10 munud wedi 7. Dim seiren. 1/4 wedi 7. As dim seiren. Hanner awr wedi 7. A dal, dos dim seiren. Wi'n mynd I wneud disgyn bach o te I ddathlu fi'n credu. O, ddiw. O, dim to. Pedair awr arall. 2 noson o fomio. 2 noson, un ar ôl y llall. A chi'n gwybod beth oedd y peth gweitha am y noson ola yna? Oedd gwmynt o bobl wedi mynd I ganol y dre i'r shelters mawr achos o'n nhw'n credu felly na'r shelters mawr bydde'n saffach. A fyna oedd y bomio gweitha. Ie. Oedd dros 7,000 o bobl wedi colli cartrefi nhw yn Abertawe dros y 2 noson yna. Oedd 400 o bobl wedi brifo. Ac oedd dros 200 o bobl wedi marw. 200! A wi dal heb glywed gair wrthon Morgan I chwaith. Fi'n gweld isiefen ofnadw. Tybed ddaw e byth yn ôl. Wel, fe ddath yn ôl. Ar ôl bod I ffwr am 5 mlynedd, ym 1945, fe ddaeth Morgan yn ôl I Abertawe'n saff, ac yn well na hynny, roedd Glenys Myfanwy yna i'w groesawu fe. A doedd dim bomio mawr yn Abertawe ar ôl y 2 noson yna, ac yn ara bach, fe aeth tref Abertawe yn ôl I normal.